Bhí a léamh. Fear Sneachta. Tá sé fuair floch amuí, a dúirt Daddy. Beg Sneachta ann. Ó, tá súil agam go mbeidh. Sa Liam. Tá súil agam go mbeidh a lán Sneachta ann. Sa Seán. Déan imid fear Sneachta. Déan imid ceann mór rabhar. Sa Liam. Seán. Sa Seán. Beg sé mór rabhar. Hit an Sneachta ceart galore. Rinne na buachalaí fear Sneachta. Ó, tá sé mór rabhar ceart galore. Sa Rósaí. Cha siad liaróidí Sneachta leis. Cha Lucy liaróidí Sneachta leis. Rinne na buachalaí liaróidí freisin. Cha siad leis na cailíní iad. Chonaic Bob an fear Sneachta agus rinne sé gar a fuí.